Txij thaum 15 xyoo, thaum kuv muaj 15 xyoo lub sij hawm, kuv twb tsis tau paub hais tias nyob rau kuv los ub teb chaws nws muaj Hmoob nyob los ub teb chaws. Thaud mas twb tsis tau hnov xov hais tias nyob hauv tiam siv los nyob hauv sawv cib los, twb tsis tau pom. Mas thaud mas kuv kawm ntawv mas kawm txog txhub tsoob mas kuv nyiam nyiam ntsia tiam sis ib txwm kuv nyiam nyiam ntsia tiam sis. Thaud mas ntsia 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 muaj ib hmo ntsia txog 12 teev ntau kuv nco zoo zoo. Thaud mas peb niam lawv tsu tsu khaub ncaws thiab peb txiv mas peb txiv nyiam nyiam xyuas ntawv thiab kam, mas ob tug laus nyuam qhuav pw lawm mas kuv haj ntsia tiam sis mas kuv pom dhia hauv tiam sis tawm tuaj ib lub xyeeb weej thaud tua cuam, mas tshuav tsom tam ntau ntau tsis tau paum tsom, mas cov tsom tam poob rau tom liaj tom teb los poob rau saum roob tej mas cov me nyuam yaus mus ua si los sis cov neeg laus mus ua liaj ua teb mas tawg mas raug tej tes tej taw tej lov tas, muaj tej mas raug qhov muag dig thiab muaj tej mas tuag lawm thiab. Mas txij thaum ntawd los mas thiaj li paub tias los ub teb chaws ne nws muaj Hmoob nyob, thiaj los mus txhob txwm nrhiav seb uas hais tias Xeev Khuam teb chaws nws nyob qhov twg. Lub tsheb ne yog ib lub tsheb uas cov tsheb thaum uas ua rov ua rog uas Amelikas tuaj teb chaws no ua rov rog ces tseg nyob rau teb chaws ne, liam liam dab dab tuag los nyiam nyiam mam li yuav los mus kho. Lub khauj khaum mas thiaj yog lub tsheb no xwb, nws ntau yam nws pauv tas os, seb lub kauj tsheb no ces yog kauj tsheb Hyundai Kaus Lim. Ces ob lub iav no ces yog iav Suav. Ces lub uas, lub cav no ces nws cav uas khoom Yuj Pun, ces log ces ho Malaysia. Peb cov Hmoob Suav mas lub sij hawm ntawd mas kuv tsis tau paub xyov luag lwm tus luag puas tau paub txog hais tias teb chaws los kuj muaj Hmoob ntag. Tiam sis kuv mas kuv tseem paub kiag hmo ntawd los kuv nco tau ua tsim tau zoo zoo nyob rau siab mas los txog ib sim neej thiaj li paub tias nram teb chaws los kuj nws muaj Hmoob ne. Kuv lub npe mas hu tias Choj ne, kuv yog Hmoob Vaj, nyob rau Roob Nkus, Yaj Nas, xeev Vaj Sab. Pem Vaj Sab mas peb ntoo nrau li tej kwv tij Hmoob mas peb hu tias Paj Tag Las ne. Thaum me me mas kuv twb yog nyob zos Hmoob hlob ka, twb yog yug hauv Hmoob zej Hmoob zos mas peb mas peb ua neeg tsawg ne ka, mas peb pom kiag peb tus Hmoob, peb mus kev deb ka, mas peb pom kiag peb tus Hmoob xwb mas peb twb zoo zoo siab lawm. Ib yam li muaj txoj xov ka, nws muaj txoj xov ces yus pom kiag tus neeg ntawd nws lub ntsej muag ces zoo nkaus li txoj xov twb txuas tau lawm mas twb khi tau ke mas yus twb paub tias nws yog Hmoob ne. Hmoob mas kuv nyiam qhov ni os. Xyoo tias 2021 ces kuv xav tias yus twb nyiam nyiam nyob ni mas kab mob thiab mas ua tsis tau dab tsi thiab mas tseem siv ib xyoos sij hawm mus ncig teb ncig chaw ka. Kawm ntawv los mas yus yeej paub tias hauv ntawv nws hais tias thaum Hmoob los txog nyob qhov twg nyob qhov twg nyob qhov twg qhov twg qhov twg muaj Hmoob mas yus nyiam nyiam thiab mas yus yeej tshawb tas mas raws rawv hauv ntawv qhia tias nyob qhov twg yus yeej mus mas mus mas yeej nrhiav tau Hmoob tiag os. Ncig kiag Vaj Sab Paj Tag Las yim lub nroog tas ces thiaj nws mus rau Kuav Xib, mus rau tom Kim Tsawb lawm, mus tom Kim Tsawb mus tau ob lub hlis ces thiaj li mus rau sab qaum teb sab pem mus rau Fu Nas los Fu Pes los Caab Xwb los, mus rau Hu Nas Hu Pes los, mus rau Hmoob txiv yawg ntxa tej los, Hawj Pej Tsuj Lwm. Thaum tias Hmoob txiv yawg nrog mab nrog Suav ua rov ua rog li qhov chaw los mas thiaj lam tsom me ntsis sim pheej tej khaws tseg cia yus txog thaum yus laus mas yus ho tau rov los xau ib qho. Kab mob txawm kaum dhau lawm mas qhov rooj, ib yam teb chaws qhov rooj qhib mas kuv thiaj tuaj nram txawm kaum teb chaws los kub nram ni ua lag ua luam nram ni ne, thiaj tuaj ua chaw so Paj Tag Las ntawm ni ne. Kuv muaj 27 xyoo ua, mas ib yam ho ntshaw ntshaw lub neej nyob ni ces thiaj li khiav tuaj txog puag teb chaws ni. Ntau ntau yam yus yeej ua kom yog Hmoob kiag. Ib yam cov duab ntawm ni mas muaj ib co uas nyob hauv chav pw thiab. Koj saib saum tej no mas yog roob yog hav yog ntoo xwb, Tiam sis koj saib ntawm no ob tug neeg no ob tug neeg Hmoob, ob tug neeg Hmoob. Ntawm ni mas ib tug hluas nkauj ib tug hluas nraug mas nws tshuab qeej. Ua ib yam dab tsi mas nws twb tsis yooj yim. Yus txhob ntsia ib xyoos ob xyoos ntawm ni xwb, yus ntsia tsib xyoos, rau siab ua tsib xyoos mas ntshe yuav mus deb. Paj Tawg Lag no mas nws txhais tau tias yog ib lub chaw uas zoo nkauj ka, nws tawg paj paug, nyob tau ib qho chaw zoo nkauj, mas kuj xav hais tias yog tias peb muaj kwv tij phooj ywg tuaj txog ntawm qhov chaw ni mas kom pw ntawm ni los kom pw tau zoo, tuaj txog ntawm ni los kom kaj siab, muaj kev zoo siab mus li xwb. Ces thiaj muab npe tias Paj Tawg Lag ni ka. Ib yam mus ncig teb chaws ua si mus tau ib xyoos mas qhov uas kev kawm kuv kawm tau ntau tshaj thiab uas nws yog ib qho khoom plig ua rau kuv na, kuv xav tias nws yog ib qho uas lim vwj yog ua rau yus ka, mas nws yog lub peev xwm thiab uas txoj kev hais tias koj xav ua dab tsi mas koj ua kiag, thaum tias koj muaj txoj kev xav nyob ne, koj mus ua kiag, yog koj ua siab tawv rau txhua yam teeb meem koj yeej yuav ntsib tag nrho. Yog tias koj tsis ntsib no mas koj mus zoo zoo xwb mas nws txhais tau tias koj txoj hauj lwm ne nws tseem tsis tau mus zoo os, mas yuav ntsib txhua txhua yam, ua thij ntsib ntau ntau yam moj faj, koj maj mam ib qho ib qho mus daws, daws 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 ib yam txoj hlua nws khi ua pob lawm na, koj daws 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 ces koj lwg thoob lawm ces yus tau ib txoj xov ncaj ncaj. Xyoo uas mus ncig teb chaws mas kuv kawm tau ib qho ntawd, yus ua yus thiaj ua tau, siab tawv tawv, koj yeej ntawm koj tus kheej xwb, koj yeej ntawm koj xwb, txhob ntshai, ua kiag, koj ua kiag mas tau xwb ntag.